Тутарстан, Мари Эл, Чӑваш Ен. Туристсем валли ҫӗнӗ маршрут уҫӑлмалла. Чикӗ леш енчен килнӗ хӑнасене мӗнле вырӑнсемпе паллаштарӗҫ? Ыйтӑва Чӑваш Ен культура министрӗ туризм енӗпе ӗҫлекен хастарсемпе сӳтсе яврӗ. Вӗсен йышӗнче Тутарстан патшалӑх комитечӗн ертӳҫин ҫумӗ, музей ертӳҫисем, экскурсоводсем пулчӗҫ. Тутарстанпа Чӑваш Ен хушшинчи туслӑ ҫыхӑну тахҫанах ҫирӗпленнӗ. Пирӗн тӑрӑхра сахал мар тутар пурӑнать. Вӗсем Чӑваш Ен халӑхӗсен наци тата культура тытӑмне пуянлатма пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Чӑваш ҫӗрӗн экономикине аталантарас тӗлӗшпе те ӗҫлеҫҫӗ. Малашне туслӑ ҫыхӑну тата ҫирӗпленӗ. Раҫҫей ҫыннисене ҫеҫ мар, чикӗ леш енче пурӑнакан халӑха та пирӗн ырӑ йӑла-йӗркепе, тӗлӗнмелле пуян та илемлӗ тавралӑхпа паллаштармаллах, терӗҫ ҫавра сӗтел тавра пухӑннисем. Шупашкар влаҫӗсем те туризма аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Хӑйсенчен мӗн килнине йӑлт тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ маршрута йӗркелеме те хутшӑнӗҫ. Телее, кӑсӑклӑ та паллӑ вырӑнсем пирӗн тӑрӑхра сахал мар. Республикӑра та хӑнасене кӑтартмалли темӗн чухлех. Чӑваш Енпе паллашас текенсене кунта хапӑл туса кӗтсе илӗҫ. Вӗсене хӑтлӑхпа тата канлӗхпе тивӗҫтерӗҫ. Ырӑ сунса йышӑнакан тӑрӑха туристсем килеҫҫех.